al-kalamu amdan, dan membatalkan akan sembahyang oleh berbicara dalam keadaan sengaja. Walau biharfaini, sekalipun dengan dua huruf. Wa nasiyan in katsura, dan dalam keadaan lupa jika banyak. Nah, jadi di antara pembatal-pembatal sembahyang. Nggih. Jadi mubtilatus shalah. Jadi pembatal sembahyang di antaranya adalah bapandir senghaja di dalam sembahyang. Senghaja dahulu. Ada kalimat amdan. Amdan itu lalawannya kena nasian. Nah, jadi bapandir dengan senghaja, umung dengan senghaja, itu membatalkan. Gayahnya walau biharfaini, sekalipun dua huruf. Dua huruf itu berarti kada berarti batal. Sebenarnya bukan dua huruf haja, satu huruf pun munnya ada arti batal. Waqa yaqi amarnya, waqa yaqi amarnya qi. Ya kah? Waqa yaqi wiqayatan fahuwa waqin, wajaka mauqiyun amarnya qi. Qi itu peliharalah oleh engkau. Jadi munnya rahatan sembahyang qi, batal. Sekalipun satu huruf, cuma mengandung arti. Kalau dua huruf, berarti kada berarti, memberi paham kada memberi paham, mufid kada mufid, munnya dua huruf senghaja batal. Kayapa guru? Nggih, contohnya kaya wahin dilakunakan. Biasanya kan urang sembahyang bisa wahin. Bisa wahin. Nggih. Tapakai surban ini nah, basurban. Sakalinya surbannya sudah nang satangah tahun kada sing tapasan. Rupanya badabu. Sakalinya sembahyang wahin. Cuma wahin dilakunakan. Kan urang wahin tuh biasanya kan normalnya hacis jar kan itu kalau ini kada, wahin jar. Anu ngaran wahinnya disambat. Itu batal. Wahin batal. Nah, itu manguap jangan dilakunakan. Wah, ya. Itu bisa batal itu. Jadi hati-hati lah. Jadi dua huruf senghaja omong berarti kada berarti batal. Atau satu huruf cuma punya arti. Waqa yaqi amarnya qi, pelihara oleh engkau. Waliya yali amarnya li. Itu hati-hati bisa batal. Nah, itu. Nah, kemudian atau bisa batal jua umumnya nasian. Nasian itu kada sengaja. Apa contoh nasian? Contoh nasian umpama urang itu kada ingat masbuk. Bisa kada ingat masbuk? Bisa kada ingat masbuk. Inya rancak kada masbuk. Rupanya hari itu inya masbuk sarakaat. Ketika urang tasyahud akhir, inya umpat jua tasyahud akhir, bahkan duduknya duduk tawarruk. Tawarruk itu pipi burit ke lantai, itu namanya tawarruk. Kalau pipi burit di atas batis namanya iftirasy. Paham ya lah? Nah, karena warik itu pipi burit. Lain warik bahasa kita lain. Nah, dinta. Jadi umpat jua inya tasyahud, duduk tawarruk. Imam salam, umpat salam. Saja tuntung sambahyang bapandir lawan kawan. Kawal jar, hari ini saruan lah. Ujar kawan saruan. Eh, hadang dulu. Ikam sarakaat lagi. Nah, langsung badiri. Kada batal. Cuma munnya banyak bapandirnya kan tadi wa in apa? In katsura, apabila banyak umung. Munnya banyak umung batal. Dinta kayapa guru maukur banyak? Kira-kira banyak eh? Lah, itu anu apalagi sawat bajalan. Ya kalo bapandirnya banyak, bajalannya bapaling, kaingatan, ai, aku tadi sarakaat lagi. Kada kawa dibuliki, wajib baasa batakbir mulai awal. Paham ya kalau untung lah? Nah, dinta. Nah, berarti pahamannya munnya umung kada sengaja, inggih berarti kada batal, dengan catatan kada banyak dinta. Bahari ada waktu di mamondok, mondok sama pian nih. Waktu memondok dulu ada kawan di pondok kami itu namanya kamar Ashabul Kahfi. Gitu. Jadi macam-macam ngaran, ada Ashabul Kahfi, or guring di hidup. Dinta. Ngarannya gin kamar Ashabul Kahfi, guring 300 tahun. Jadi kamar Ashabul Kahfi itu bahari ada kawan sembahyang duha. Nggih. Ada santri baru, kakanakan ja kaya bubuhan pian ni, anum-anum kanakan. Sakalinya inya tu maambil tali. Tali itu dijaratnya ka rihal. Rihal, rihal yang itu nah. Rihal. Diputarnya sama ita. Nah, kaya joro. Tahu jua kah joro? Yang betukup muha sama ini, yang betopi, bakuda pulang. Pinta. Ada kuda kalo betopi, muha betukup, nah tu joro ngarannya. Ada tahu di joro sakulah? Nggih, tahu di Power Rangers aja ya kalo. Doraemon itu aja nang tahu. Sakalinya diputarnya sama ita. Diputarnya sama ita. Beputar rihal tu lawan tali tu beputar. Rupanya sasar bepanjang, sasar bepanjang. Kawan ini sakalinya rahatan rukuk naik ka iktidal. Rahatan rukuk naik ka iktidal, sakalinya rihal tu taka muha. Rupanya plak ka muha. Apa ulin? Apa ada pian kawan sembahyang tu? Akai, jar. Akai, langsung tatangis inya. Itu ta, pundukan naham, jakanya kada wali kam bisa batampilingan. Jadi nang kakawanannya nang kakanakan tu imbah nang ma itu bukah langsung pada asrama, kamana bukah? Ka musala. Itu tu. Takutan pang kalu ditampiling kawan. Untung kawannya tatuha. Cuma nang memberi maras inya beuntung ai nah, sambahyang duha tu sambil manangis atahiyatul. Cuma nang kita disahit itu inya tasambat akai itu nyaring, akai. Batal, kada batal. Karena itu kada sengaja. Paham? Kada sengaja. Tetawa pun munnya kada sengaja kada batal. Kan tetawa itu kan termasuk hukum bapandir. Ulun ada bisi abah. Ulun melihat Fathul Mu'in, ada tetawa kada sengaja, kan aneh lo. Adakah tetawa kada sengaja? Oh, jadi ulun bisi abah. Nggih, arwah sidin mudahan dapat rahmat di kubur, amin. Jadi arwah abah ulun itu stroke. Sidin stroke kana saraf. Urang stroke kana saraf itu macam-macam, beuntung ai. Ada mudah menangis, ada nang mudah tetawa. Inta, ada nang panyarikan, ada jua. Sebelum stroke panyarikan, tambah stroke bangat panyarikan. Macam-macamnya kana sarafnya te. Nah, dintu abah ulun tu kana mudah menangis, mudah tetawa. Kana sarafnya itu. Nah, dintu. Jadi sidin itu bisa sambahyang tu nang cucu kah lalu betingkawong. Apakah anu lalu agak lucu bisa tatawa sidin. Nah, dintu. Berarti bagi sidin kada batal. Bagi sidin yang kana saraf tadi kada batal. Kalau kita jangan tatawa, batal. Paham ai kalau buntung lah. Pinta. Sembahyang. Sakalinya ada kawan wahin, hacis jar. Sakalinya gigi palsu melacung. Apa melacungnya ke sajadah saurang. Tanganga inya. Gitu ta. Jadi munnya dintu aja dimaafkan ja lah. Gitu ta. Karena di luar apa yo, di luar kamampuan kah jar urang tu lah. Nah, dinta. Cuma munnya banyak tadi dasar batal jua ai. Nah, dinta. Paham insyaallah lah untung lah. Nah, dinta. Itu buka I'anah Fathul Mu'in. Ada tatawa itu kada batal dengan catatan tatawanya kada sanghaja. Karena tatawa itu hukum bapandir. Nah, termasuk bedaham. Bedaham tu hati-hati buntung ai. Bedaham tu batal, tanah nuh ngarannya. Itu hukum kalam tanah tu nang pacar lalu batal sembahyang. Kisahnya aku menduha nah. Nah, batal, hati-hati kam. Jadi itu bisa batal. Jadi oleh karena itu tanah nuh itu termasuk pembatal sembahyang. Kalau batuk kada papa lah, wahin kada papa lah. Cuma kan batuk dengan wahin itu kan di luar apa? Di luar anu kemampuan kita. Inta. Kecuali batuk dilakunakan, kecuali wahin dilakunakan, digaya-gayaakan, itu yang bisa maulah batal. Nah, satu dulu lah. Jadi pembatal sembahyang di antaranya bapandir. Paham ya lu untung lah? Nah, jadi sembahyang tuh kada boleh bapandir. Terus. ويبطلها العمل الكثير, dan membatalkan sembahyang oleh perbuatan yang banyak. كثلاث خطوات, seperti tiga langkah. Ya, tiga langkah. Tiga langkah itu hukumnya batal, namanya tawali namanya. Garak-garak. Jadi sembahyang tuh sebenarnya kada boleh bergerak. Ya kala, sembahyang tuh tenang lah. Cuma dikehendaki gerak di sini adalah gerak besar. Bergerak besar tuh kayak gerak kepala, kayak gerak tangan, kayak gerak batis. Kalau mata bergerak kada apa-apa. Kita pasti bergerak mata. Cinta. Cuma ada jua pian beisi kawan, kawan tuh model kaya nang rancak nang bakijip-kijip sama itu nah. Nah, ini kada tahu tuh anak tamak kemahiran kah, kita kada tahu jua. Itu kada apa-apa kita. Atau bergerak ini jariji, kada apa-apa jua. Ini sama ini nah. Kalau ini nang subhanallah alhamdulillah wala anu sembahyang tasbih. Ya kalau lalunya pakai jariji gerak, kada batal inya. Karena jariji itu geraknya gerak kecil. Mata itu gerak kecil, bibir itu gerak kecil. Ampun maaf, seandainya di tapih pun bergerak kada batal. Gitu. Paham ya lah? Dinta. Jangan dicari lagi. Pokoknya sama itulah. Kada batal. Cuma makruh. Yang batal itu gerak tangan, gerak kaki, gerak kepala, hati-hati itu. Dinta. Ada ulama, gerak tangan itu beda dengan gerak kaki. Kalau gerak tangan, PP itu satu. PP itu pulang pergi. Jadi sama ini pian gatal di pipi. Anu, di pipi gatal. Jadi ketika kita berdiri atau apa, lalu handak menggaru pipi itu angkat tangan, garu sekali turun sambil turun, itu satu gerak, ndak batal. Paham? Karena masih gatal nih, masih gatal. Angkat lagi, garu lagi, turunakan sama itu. Itu satu aja ndak batal. Itu masih kalil. Ngaran kasir itu kan salas, tiga. Satu dengan dua, satu, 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 biar 1000 kali satu kada batal. Atau dua, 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 biar 1000 kali dua ndak batal. Yang batal itu tiga, itu yang batal. Paham? Jadi pian munnya kada puas begaru, kada ngalih. Anu, andak nih, yang raha, nih raha bahasa Arabnya, andak nih tuh. Garu jadi itu nah, sampai takuyayak kada apa-apa. Nah, itu. Paham ya lah? Munnya sama ini batal. Nah, ini batal nih. Ini turun naik nah. Paham? Batal. Apa yang bisa batal lagi selain pipi? Burit. Penyakit gisbur. Gisbur itu gatal di sekitar burit. Atau penyakit gisbi. Gisbi itu gatal di sekitar biji. Itulah penyakit pondokan. Ya kala, bila patan bila sangkadi jar. Nah, itu tuh, paija gatal luha, pagaruha. Gitu. Bujur jua bahasa Arabnya. Nah, itu tuh untungnya itu. Ada kawan bahari di pondok, itu terlalu banget pang lah. Kawan ini begaru. Begaru di tampaha sama ini, begaru sama ini pang, nya kada sengaja kada begaru. Urang begaru tuh makampana aja. Kada sadar. Kada sadar. Sekalinya kawan datang maangkat tangan kiri sebelah. Sama ini. Ini begaru nih. Sekalinya diangkatnya sama ini. Surang begaru. Wal jar begitar aja. Oh, rupanya mirip begitar gitu nah. Bujur jua. Nya ada aja kawan di asrama tuh kan lucu-lucu tuh ada. Pinta. Kalau di pondok bahari kada ada main bola, kada ada lapangan. Jadi raramian itu kawan jadi kurban gitu, Pak. Kalau sini sudah ada bola, kawan jangan diulah korban, dikatakan. Nah, paham ya kalau untung lah? Nah, dinta. Jadi sama itu ta lah. Jadi sekali lagi, munnya gatal silahkan menggaru, cuma jangan sampai garunya tiga kali berturut Turun. Kalau satu, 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 dak batal. Dua, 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 dak batal. Biar 1000 kali satu, biar 1000 kali dua, dak batal. Yang batal tuh, nah itu nah, nah itu yang batal. Paham? Nah, kalau batis beda lagi. Kalau batis itu pipi dua. Oleh karena itu, batis itu munnya diangkat tinggi, mengangkat itu satu, meletakkan tuh dua. Oleh karena itu, munnya maisi isap ke muka atau maisi isap ke pinggir, maisi isap kan kawan keluar entah bakantut atau apalah. Cuma ingatakan pasan ulun, menahan kantut itu kalau di dalam sembahyang, menahan kantut itu wajib. Adapun di luar sembahyang, sebelum sembahyang, nahan kantut itu makruh. Paham? Ulun ulang, ulun ulang. Ulun ulang. Pian handak bakantut. Pian handak bakantut. Cuma urang kamat. Pian tahan. Menahan kantut tu makruh. Mengapa gerang? Urang kantutakan. Cuma jangan di hadapan kawan lah. Keluar-keluar situ toh. Jadi, karena sembahyang kita kada khusyuk. Allahu Akbar, kada nyaman sembahyang. Mengapa gerang? Burit begoyang saikit. Manahan kantut kalau tadi. Nah, dintu. Nah, lain sama ini. Sebelum sembahyang kadada handak bakantut-kantut. Ketika Allahu Akbar timbul handak bakantut, menahan kantutnya wajib. Paham? Kecuali kada tahan. Munnya kada tahan tuh berilaan. Jadi menahannya wajib dulu. Sudah paham lah? Lalu keluar pada saf, berarti kan safnya kosong kada? Safnya ranggang kada? Lalu pian maisi. Nah, maisi saf itu, Bu Untung ai, ini tangan ulun ni ulun ulah batis lah. Ini tangan ulun ni nah, ulun ulah batis sama ini nah. Ini batis. Jadi maisi isap ke muka itu, nggih, umpama maju kanan, jangan diangkat. Karena munnya diangkat itu, maandak itu jadi dua jadinya. Karena maangkat satu, maandak satu. Paham? Inta. Jadi munnya pian maangkat sama ini, kemudian di belakang menggiring, jadi ampat jadinya. Ampat sudah batal, tiga aja batal, apalagi ampat. Paham ai lah? Jadi kayapa guru caranya? Batis itu di model kaya dipair, kada pang dipair, kena tahambur pulang sajadah. Model sama ini maawang aja nah, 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 paham? Kena di ini tuh lah. Nah, nah duanya. Sama lah dua lah. Jadi sama ini, ini batis nih. Tahu ai pada tangan. Intu, ulun naik ke atas kan ngalih jua. Nit, nit, nah itu nah. Jadi ini, itu nah. Nah, nah. Kada sama itu kada. Nah, itu ampat jadinya. Paham ai lah? Sama itu. Intu. Kada pang jua tapair ditikin banget, tahambur sajadah. Paham ai lah? Intu. Anu santai aja, biasa aja, normal aja, normal aja. Normal aja. Anu guru, munnya macapil sama ini pang. Nang kaya pamper, pamper kah pampir kah itu nah. Pampir, pampir. Nang yang itu, yang hantunya urang Cina. Intu, hantu urang Cina tuh kan apa ngarannya? Pampir. Kalau hantunya urang Amerika, Dracula. Tahu Dracula? Itu hantunya urang Amerika. Kalau urang Cina, pamper, pampir. Kalau hantunya urang Indonesia, suster ngesot lawan pocong. Itu pang beri maras hantu kita kurang bagus. Tabagus hantu Amerika, tegaul sedikit kan, pampir tuh kan tegaul. Dinta. Hantunya haja belain. Nah, dinta. Nah, jadi Bu Untung ai, apa tuh namanya? Jadi langkah kita itu, batis itu anu berbeda dengan tangan. Mengapa di kitab fikih itu jadi berbeda sama ini? Gerak tangan itu sering, gerak kaki itu jarang. Itu aja bedanya. Oleh karena itu, gerak tangan sering. Munnya sering itu, pipi pulang pergi itu diulah satu. Kalau batis itu jarang. Ya lah, oleh karena itu, inya hukum dua. Jadi munnya ada urang baluncat, tahu baluncat? Wasaba yasibu wasban au sibatan. Beluncat, kaya apa tadi, kaya pamper, beluncat ke situ, hari itu batal. Hari itu batal. Mengapa jadi batal? Karena itu jahat. Lawan jua kan mengangkat sudah dua. Berarti maandak dua, berarti empat. Itu yang maulah batal. Sudah paham insya Allah? Jadi wasbatun wahidah, beluncat satu kali kaya pamper tadi, hukumnya batal. Sudah paham insya Allah? Paham arti gerak? Gerak banyak? Nah, itu tuh. Guru, sembahyang khauf kaya apa? Sembahyang khauf itu babul istisna. Nang kaya urang perang lah, Allahu Akbar, kelinting, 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 bakalahi di medan pertempuran, itu kada jadi masalah, itu babul istisna, gitu. Atau ada ular, ada ular, ada tongkat di higa, ambil, tuk catuk, cuma jangan banyak gerak, boleh, boleh. Boleh, cuma jangan banyak gerak. Karena urang bahari itu barangkali kan inya sembahyang itu di kebun kurma. Ngaran kebun itu barangkali entah ada ular. Cucuk di kitab itu mengapa sembahyang itu makruh bekijim. Bekijim tu makruh di fikih. Mengapa jadi makruh? Kaluku talukupi ular. Talukupi kucing atau talukupi anak cucu. Meringak anak, lintuhut taka parut inya. Jadi sambahyang tu bencilak sangitu nah. Ulun buta guru ai, nah kada tahu sudah ai dah. Jadi cuma ulun melihat pulang di dalam kitab Kifayatul Azkiya, ada ulama sufi berbeda pandangan. Jar ulama sufi, apabila bekijim maulah khusyuk sembahyang, ulama sufi menyunatkan bekijim. Ramai kalo. Cuma kalau ulun maulah garis, kita ambil gabung antara fikih dengan kitab tasawuf, artinya sama ini, mun kita sembahyang mencilak husuk haja, bagus abdal mencilak. Apabila kita mencilak kada husuk, contoh sembahyang di rumah. Sembahyang di rumah tu barangkali ada anak, ada cucu betingkaung. Itu jangan bekijim. Kena talukupi apa? Talukupi kucing, talukupi anak. Ramai kalo buntung lah. Nah, dinta. Sama itu barangkali anu solusinya. Jadi usahakan sembahyang kita tu mun kawa jangan bekijim, dinta. Bulih bekijim apabila mendatangkan khusyuk. Karena munnya mencilak kena tetawa kita. Nya ada kakanakan tu gawiannya nang maulah lucu. Ya kalo, baik bekijim. Cuma ingatakan munnya sujud cilak dulu, kaluku talukupi tu deh. Nah, sama itu idealnya sama itu. Jadi kada jadi masalah, masalah mencilak atau bekijim lah. Nah, terus apalagi pembatal sembahyang terus? Wal uklu, dan makan, wasyurbu, dan minum. Ya, makan dengan minum termasuk pembatal sembahyang. Walau qalilan, sekalipun sedikit. Hati-hati urang nang kasulitan. Tahu kasulitan? Lain kasulitan duit, lain. Kasulitan. Biasanya beuntung kita di gigi ini biasanya kasulitan apa yang rancak? Kasulitan nasi. Munnya kasulitan nasi berarti giginya beluang. Kasulitan apa lagi? Ayam. Kasulitan apa lagi selain ayam? Daging. Nyamannya pang hidup kasulitan. Urang di luar sana kasulitan duit. Ya kalo beuntung. Paman Tarang Bulan curhat lawan guru. Paman Tarang Bulan di Martapura curhat lawan guru. Guru, wayahini guru ai gas belarang. Gas, gas. Nang kompor gas, gasnya. Gasnya belarang. Cacariannya ngalih. Tarang bulannya kada payu. Mambari maras bangat. Nah, ditetap. Untung paman tarang bulannya sembahyang juhur asar haja, kada sembahyang, selesai itu. Dunia sakit, akhirat sakit. Nah, dinta. Paham ai lo buntung lah? Nah, dinta. Nah, jadi bu untung ai kasulitan, nggih mun ada, nggih. Terkadang urang kasulitan ni ilat ni handak mancangkol-cangkol aja. Tahu mencangkol? Mencangkol, mangurek-ngurek. Pas pacul. Kasulitannya. Ada giginya pacul kada? Kasulitannya aja. Kaya apa tuh? Jangan ditaguk. Munnya ditaguk, batal hukum makan. Paham ai kalo? Nggih. Dan munnya kawa jangan diludahakan. Munnya diludahakan itu beuntungnya ulun khawatir ja, khawatir kaloko bepandir keluar huruf. Tuh. Tuh, tuh kan THO, tuh, tuh. T, tuh, tuh, itu kan TOH, tuh. Itu entah ada berapa huruf itu. Paham ai kalo? Jadi sama ini dangarakan ulun, seandainya ada sembahyang kasus, biasanya kita umpama di pondok puasa Senin atau di pondok biasanya puasa Kamis. Terkadang berbuka puasa tuh kada ingat lagi bakumur-kumur, ya kah? Dinta bakumur-kumur ya tadi, lawan banyu teh aja. Gitu ta. Rupanya ada kesulitan, entah kesulitan daging, kesulitan ayam. Sugihnya urang pondok kesulitan daging lah. Nah, dinta. Jadi rupanya kesungkil-sungkil, takailat. Munnya ditaguk batal kalo? Batal. Jadi caranya kaya apa? Tunjul lawan ilat. Itu nah. Tunjul ka ilat, keluar. Imbah tu kapit lawan bibir. Sudah di bibir, angkat, angkat dengan tangan kiri. Sama itu. Kada usah diramuk-ramuk, dicium ka hidung, jangan. Paham ai lah? Nah, sama itu caranya. Sekali lagi ulun ulang. Jadi mun ada kasulitan, mun ada kasulitan, nggih, lengipun lah, buntung lah, buntung lah. Jadi anu, tunjul lawan apa tadi? Ilat keluar, lalu dikapit oleh bibir, diambil oleh tangan kiri, sama itu. Jangan tuh. Soalnya melacung sajadah kawan. Apa ganal banget bukunya. Kawan beri maras sujud lingut-lingut. Apa nih bau jamban nih, jar. Sainya. Paham lah, paham lah. Nah, cuma ada lagi yang agak kita kesulitan. Sembahyang itu batuk. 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 Cuma batuknya berdahak. Paham? Kalau batuk kering kada papa. Nah, itu telah kalau batuk kering ini batuknya berdahak ketika sembahyang, soalnya jar pas keluar dahak. Ditaguk batal. Dilumu, tahu dilumu? Dilumu, baca Fatihah ngalih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tajwidnya pulang ini tabukal. Dinta. Ampun maaf lah, ampun maaf. Umpat betakun ulun, liur dengan dahak najis kada? Kada najis. Dahak itu dak najis, cuma kotor. Kotor, istiqdzar, qadzar. Inya sama ini kaidahnya, setiap najis pasti kotor, setiap kotor belum tentu najis. Kalau najis pasti kotor. Ya kalau kamih, kamih itu najis, itu kotor. Itai, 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 itai itu ya tahi. Itai, itai itu kotor, najis. Ya setiap najis pasti kotor. Cuma munnya ada kotor belum tentu najis. Contohnya liur, dahak, itu kotor, cuma kada najis. Paham? Cuma kalau ulun lihat dalam bahasa Arab, bahasa Arab, bahasa Arab ada an-najsu lugatan. An-najsu lugatan al-kadzaru, jar. Najis secara bahasa adalah kotor, pulang. Jadi munnya ada kawan sama ini badahak, imbah badahak lalu baludah, cuh, cuh, baludah, ujar kawan, hi, najis. Itu betul. Itu betul. Karena najis secara lugat. Cuma kada najis secara syara. Syara tuh syar'an agama. Jadi munnya ada kawan baludah, lalu melihat dahaknya, lalu ujar kawan baucap, hi, najis. Itu betul. Najis secara bahasa, cuma bukan najis secara fikih. Paham? Sama itu. Itulah bahasa Arab sama itu. Nah, dinta. Jadi sama ini beuntungan nang langkar tuh. Kantong kita biasanya sebelah mana kantong? Kantong sebelah mana kantong? Kantong sebelah mana kantong? Kantong sebelah kiri. Fungsi kantong itu maandak apa? Maandak duit, maandak buku, buku kecil, ya kah? Maandak apa lagi? Maandak dahak yang terakhir. Jadi munnya ada dahak, nggih, jangan ditaguk, ditaguk gatal. Jadi gugurakan ke kantong. Kada usah diludahakan, nya barat jua tuh berapa kilo tuh. Gugur aja inya. Sama itu. Mun ada sorban kah ini nah sorban nah sama ini. Sama ini. Nah, sama itu. Sambil diramuk begamat, nah diramuk sama ini. Diramuk supaya hancur. Kada diramuk kena gugur baasa sajadah. Itu sama itu. Paham Buntung lah, insya Allah paham lah. Munnya bulan puasa Buntung ai sembahyang batal, puasa batal. Munnya bulan puasa menaguk dahak, puasa batal, sembahyang batal. Munnya bulan puasa, batuk rahatan sembahyang juhur asar tu nah. Keluar dahak melacong. Paham ya lah? Nah, itu batal. Sembahyang batal, puasa batal. Kada kawa kada dikeluarakan itu tuh. Anu jar ulun guru bebatal aja, bebatal dengan sengaja kada boleh. Nya ada di antara urang munnya batuk sudah menaguk batal, dilumu kada nyaman, lalu beampih sembahyang, beampih sembahyang bedosa. Apa daruratnya? Karena kawa haja dikaluarakan lawan apa tadi? Sorban atau lawan kantung. Kalau bebinian pakai mukana. Apalagi mukana bebinian ada yang bekantong di sini. Kantong Doraemon. Mukana bebinian ta. Paham ai kalau Buntung lah? Nah, dintu Buntung. Hati-hati masalah makan lawan minum. Terus, apalagi pembatal sembahyang? Wankisyaful aurati, dan terbukanya aurat, illam tustar halan, jika tidak ditutup dengan segera. Ya, apabila tidak ditutup dengan segera. Pabila inkisyaful aurat. Inkisyaf itu kan terbuka. Kata-kata terbuka itu berarti sebelum sembahyang sudah nutup. Nya ada kasus, kasusnya sama ini. Memakai tapih. Cuma tapih ini ampun urang nang bisa beruku. Urang itu munnya bisa beruku, biasanya ada baju tapih nang beluang. Paham? Anu, bakas apa itu bakas? Bara roko tu nah, bara roko gugur ke mana? Ke tapih beluang inya. Lalu sambahyang, waktu atahiyatul, tasyahud awal, mencurunung. Tapih beluang. Apa kada beselawar dalam? Kalihatan hihirangan tampaha. Handak putih ngalih nyambar. Nah, ditukupi kah? Itu kada kawa ditukup-tukupi. Mengapa? Karena inya mulai takbir sudah kada sah. Sudah paham? Itu kada, itu batal inya tuh. Karena inya sebelum sembahyang sudah kasyful aurat. Paham? Nah, dintu ta. Jadi sama itu. Sama itu. Atau bebinian. Nih bebinian nih. Ulun melihat bebinian itu yang sering sembahyang diulang itu biasanya kelihatan apa? Rambut. Rambut nih, rambut. Rambut aurat kada? Aurat. Oleh karena itu bebinian itu nang bagus memakai apa? Telakung. Tahu telakung? Jangannya parak ulun hamputakan. Nah, ini telakung hanyar puruk mukana. Telakung tuh bagus menyimpunakan rambut. Pian sabilah ja kaluar nah, sabilah ja kaluar nah itu nah. Nah, itu alhamdulillah. Baasa sembahyang. Baasa sembahyang. Karena inya mulai takbir sudah kelihatan rambut. Paham? Ada lagi bebinian itu yang bisa baasa sembahyang itu kelihatan batis. Jadi mukana itu yang langkarnya, mukana itu agak panjang lawan agak dijajak. Cuma menjajaknya itu nyatakan jangan terlalu kantat. Terlalu kantat kena waktu sujud kena tajungkang. Bebinian ai. Paham? Yang langkar tuh pian pakai bakaus batis. Paham? Kaus batis. Seandainya kada bakaus dijajak gitu nah. Nah, itu penting tuh. Gitu. Ada lagi bebinian ai, bebinian diperhatiakan, termasuk ini nih. Lalamahan ini aurat nih. Lalamahan nih lah. Ini wihang nih, ini wihang kanan, ini wihang kiri. Oke, wihang itu kan masih minal wajhi. Ya kalo, cuma di bawah wihang nih ada lalamahan sini nah. Ini napa ngarannya, Bang? Kalau ini gulu, ini gulu. Gulu. Ini wihang. Antara wihang lawan gulu, napa ngarannya di sini? Ha? Jakun. Jakun, jakun tuh sini untungnya. Lain di sini, yang di sini. Nah, nah, nah. Apa ngarannya ta? Punya, itulah ngarannya. Bebinian hati-hati, memuruk mukana itu jangan pakai cuk baju ganal. Ada kalo cuk baju ganal, ganal cuk bajunya, dikapit di sini ranggang banget. Nah, itu bisa batal sembahyang, kelihatan ini. Paham? Ulun senang mukana bebinian itu ada anunya, ada itunya nah, ada. Ada apanya yang tetuangannya, tetuangan dagu itu nah, itu. Apa ngarannya ya, ngarannya ya? Ngalih ai itu, kada tukang jahit nih, ngalih ai. Ulun senang itu buntungnya. Bebinian tuh itu nah. Nah, itu nah. Nya ada nang dintu nah. Imbah tu cuk bajunya ranggang lah urang. Ini kelihatan nang nih lah. Ada nang sampai gulu-gulu kelihatan. Ada lagi hati-hati bebinian, bebinian pakai mukana, ini masalah membuka aurat nih. Itu hati-hati, ulun senang bebinian itu pintangan tangan, tangan itu mun kawa mukananya pakai cincin. Nya ada mukana tuh pakai cincin, jadi berasuk sama itu. Jadi ibaratnya maangkat tangan Allahu Akbar tuh kada kelihatan yang ini. Paham? Nah, ini aurat kada nih? Aurat. Panting banget, panting banget. Bebinian yang paling luar biasa. Kita kalau lalaki kan pusat lawan apa? Lintuhut aja. Itu gin lalakian dijaga-jaga, buntung lah, dijaga-jaga, pian sembahyang pakai gamis. Sembahyang pakai gamis. Cuma pian sembahyang pakai gamis, kada memakai baju lapis, kada memakai tapih, kada memakai salawar dalam. Pakai gamis tunggal. Munnya sujud lawan rukuk tuh agak kencang, kelihatan bicak. Tahu bicak? Bicak tuh biding cawat. Ngarannya bicak. Intu. Apa salawar dalam cawatnya gambar nang kaya gula batu apa itu? Anu, gula batu blister yang warna-warni turun itu. Allahu Rabbi, nang di belakang takurihing sembahyang. Urang beuntung ai munnya begamis betapih. Jangan becawat tunggal. Nah, bahayanya kaya ini, bahayanya ini, nah, nah, sama ini. Kipas angin beputar di atas. Sekalinya dibur-dibur. Ketika dibur-dibur, waktu berdiri itu kelihatan. Paham pandir ulun? Batal sembahyang. Karena melihatnya dari atas. Kalau kelihatan dari bawah kada batal. Oleh karena itu kalau sembahyang pian betapih kada sing salawaran kada jadi masalah. Biar betingkaung anak masuk ke dalam tapih, disintarnya ke atas. Kada batal. Karena melihat auratnya dari bawah, yang batal tuh dari atas ke bawah. Itu betul. Hati-hati yang pakai gamis kada sing salawaran. Paham ai kalo? Nah, dinta. Ulun pernah lagi ditakuni acil-acil. Nggih, cuma parak pang ka nini-nini sudah. Nggih, takuni acil-acil datang ke rumah ulun, "Guru Anur." Umpat betakun Guru Anur lah, julun boleh. Ulun ni Guru Anur ai habis mandi. Habis mandi, lalu sembahyang. Ulun ni memuruk mukana, memuruk mukana. Memuruk mukana tu Guru Anur ai kadada pakai lapisan. Bakutang kada. Basalawar dalam kada. Balijing baindruk kada. Punya mukana pang dipuruk. Jakanya dicabut guru ai tatilanjang. Sah haja lah sambahyang ulun. Ada urang, berarti ada urang kampung kaya itu. Tidak kadada pertanyaan. Paham ai kalo Bontang? Nang kaya pian bagamis kada sing salawaran tadi. Badasanak aja lawan acil tadi. Nah, jadi jar ulun, sambungan ulun, ujar ulun sambahyang pian pakai mukana kada sing kutangan, kada sing salawaran, sambahyang pian soh. Asal pian menutup aurat. Cuma cil, umpat betakun cil lah, pian nyaman haja lah sambahyang kaya itu? Ulun takuni biasa, nyaman haja lah sambahyang kaya itu? Ujar acil, rasa begoyang jar. Kada usah digambar, jangan digambar, jangan digambar, jangan digambar. Iya. Artinya sah haja, cuma makruh. Makruh kalo ngarannya ngitu tuh, begoyang tuh. Nah, urang sembahyang tuh dicari supaya nyaman, supaya khusyuk. Jangan mencari sembahyang tuh nang taaur-aur. Kan taaur-aur tuh. Nah, dinta. Paham misalnya Buntong lah. Apa sunat Buntong ai bapakaian ni munnya kawa dua lapis. Ulun ada beisi kitab Khamsumiatin, 500 sunat-sunat sembahyang. Kitabnya tipis dari Tarim Hadramaut. Itu dibari jua, dikasih jua. Nggih, fotokopian jua kayaknya. Nah, ternyata ulun lihat di dalam situ, ternyata kita sembahyang ni sunat dua lapis. Ini kan bakupiah lah, nang langkar tu pakai apa? Pakai bulang. Kada bebulang, ini diselongkes ini. Nah, paham ai lah? Dua lapis jadinya ya kalo. Ini bisi baju kalo nih. Bisi baju kalo. Munnya kawa pakai apa itu yang baju kalalawar? Toilasan, lain tilasan. Kalau tilasan ke pahumaan. Toilasan, baju kalalawar, baju Batman aja kawan. Nah, dintu. Jadi dua lapis tuh itu yang paling abdal menghadap Tuhan tuh dintu. Ini kada sing salawaran. Sah ai betapih. Itu ta. Ulun lihat di dalam kitab tarikh Manaqib Nabi Ibrahim, awwalu man tasarwala Ibrahim alaihissalam. Awal-awal urang yang memuruk salawar dalam itu Nabi Ibrahim. Awal-awal urang yang memuruk salawar dalam adalah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tuh memakai tapih. Ketika itu bumi baucap, "Ardun." Jadi ujar bumi, "Wahai Ibrahim, pian kada supan kah lawan ulun?" "Inggih, pian berdiri betul sembahyang, kami melihat pian kada besalawar." Ujar si tanah nih. Nah, mulai itulah Nabi Ibrahim memuruk salawar. Jadi nang lakar sah ai, sah ai, sah aja. Cuman nang nyaman itu sembahyang itu mun kawa pakai salawar dalam. Paham Buntong lah? Lawan salawar dalam tu Buntong ai pundukan ni lah, pian munnya kawa beganti sehari, sehari tu beganti. Jangan kada sing gantian, ya nang gatalan kena. Apalagi salawar dalamnya beganti lawan kawan, nah maginnya ai. Paham ai kalo Buntong lah? Itu jaga banget di pondok, paling jaga kesehatan. Mandi dijaga. Karena terkadang kita di pondok ini bisa penyakit gatalan. Paham? Lah itu jaga, jaga banar. Mandi itu jangan kulir. Kita ini terkadang bawaan kulir. Ari ujan kulir mandi. Kambing payu ha dijual jar. Itu kambing. Saurang lain kambing. Paham, ingat lah? Jadi mun kawa mandi sehari dua kali, Buntong lah. Gitu. Cuma jangan jua membuang banyu punduk, ingatakan. Jadi bersih itu harus. Gitu. Supaya jangan gatal kajar urang. Nah, itulah barangkali masalah aurat. Mudahan paham lah bebinian lalakian lah. Insya Allah paham. Jaga, jaga masalah itu. Nah, terus apa lagi? Wa wuqu'un najasati, dan keguguran dan kejatuhan najis, illam tulqa halan, jika tidak dibuang dengan segera, min ghairi hamlin, dari ketiadaan. Hamlin tu dipikul. Hamlin dengan ketiadaan dipikul. Sembahyang sakalinya kaguguran tahi cacak, tahi teke, tahi cacak. Itu ta. Kaguguran tahi cacak. Gitu. Kalau kita ni biasanya yang paling takutan tahi cacak pang lah. Yang itu tahi cacak. Tahi cacak najis kada? Najis. Karena setiap tahi itu kan najis. Kecuali tahi lalat, tahi lala, tahi palat, tahi mata. Itu kada najis. Pintar. Jadi tahi cacak najis. Lah, najis. Itu nang bisa tak. Cuma pian munnya ada imam, nggih, kita di saf awal, di belakang imam, sakalinya imam tu kaya ada tahi cacak di batis imam. Anu, pian jangan langsung manggawil atau menyuruh kaluar, anu dulu, bujur-bujur dinahapi dulu. Tahi cacak kah, tahi lalat kah pun urang. Gitu, paham ai lah? Nya ada urang itu di batis urang tu ada model kaya tahi lalat hirang ganal. Sanya lain tahi cacak. Saurang kan sagawil-gawil urang. Nah, paham ai kalo? Satu. Atau putih tunggal, hihirangannya kadada, jangan digawil jua. Boleh jadi nih bakas urang mangapur dinding, tajajak, lalu timbul marikit putih di mana? Di batis. Sangkaan kita puputihan tahi cacak. Jadi dasar bujur tahi cacak. Tahi cacak pinandu ai kalo buntung. Mana banyaknya hirang lawan putih? Banyak hirang. Jadi munnya ada baju hirang, kupiah putih, nah mirip. Iya kalo, kalau baju putih kupiah hirang kada apa-apa. Kalau baju hirang kupiah putih mirip tahi cacak. Paham ai lah? Nah, dinta. Jadi itu hati-hati bangat, hati bangat. Jadi munnya gugur buntung ai disimbah. Anu, dintu nah. Nah. Nah, dintu sama itu. Cuma nang ngalih itu tahi cacaknya basah. Itu yang ngalih disimbah. Kecuali di surban, surbannya kita simbah. Paham ai kalo? Dintu munnya karing kawa. Nah, dintu. Cuma jangan diambil lawan tangan. Tahi cacak gugur di sini, diangkat, tahi cacak jua ai jar. Itu batal, itu namanya hamlin namanya. Munnya diambil tu hamlin. Paham? Cuma kalau tahi cacak di sejadah kada batal. Yang penting pian jangan tersentuh. Munnya taliung-liung di tangah-tangah dada aja kada kana, kada apa-apa. Paham ai lu, Bang? Nah, dintu. Ini masalah najis. Dintu. Oleh karena itu rajin kalau kita sembahyang kifayah, apalagi sembahyang di atas kubur, itu biasanya sandal kita jangan dipuruk, jangan dirasuk, anu dijajak, diulah tikar. Jadi pacul sandal, jajak di atas sandal. Karena tanah kubur itu najis. Tanah kubur tu najis. Sekalipun hari-hari hujan, tatap najis. Jadi tanah nang kada mau suci adalah tanah pakuburan. Sekalipun hari-hari hujan. Paham pandir ulun? Nah, dintu. Jadi anu, munnya basandal sembahyang di atas kubur, sandalnya harus diinjak, jangan dirasuk, dikapit tu jangan. Itu mahmul ngarannya. Nah, dintu. Mudahan paham insyaallah lah. Insyaallah paham. Terus. ويبطلها سبق إمام بركنين فعليين. Dan membatalkan sembahyang oleh mendahului imam dengan dua rukun fi'li. Iya, bujur. Jadi dua rukun fi'li badahulu pada imam, sekalipun rukun fi'linya rukun pendek. Rukun pendek itu ada dua, i'tidal dengan duduk antara dua sujud. Selain itu rukun panjang namanya. Lah, nah dintu. Jadi badahulu pada imam dua itu. Kalau satu makruh, kalau dua batal plus haram. Paham? Ada yang ulama mengharamakan badahulu sarukun, bukan makruh lagi, yahrumu. Dintu. Oleh karena itu kan ada riwayat, siapa yang bangkit berdahulu pada imam, nggih, bangkit daripada rukuk, maka Allah ubah jar kepalanya, muhanya jadi himar, jadi keledai. Gitu. Paham insyaallah? Nah, hadis ini menunjukakan badahulu sarukun itu haram. Cuma kada batal statusnya. Kalau badahulu haram dan batal. Sudah paham? Nya sembahyang beimaman itu yang paling jahat tu beuntung ai sabukun, badahulu. Takhaluf aja jahat. Jahat lagi badahulu. Karena munnya badahulu urang bingung siapa yang jadi imam. Paham ai lah? Nah, dintu. Jadi Jadi ada kejadian bahari kada percaya hadis Nabi, padahal urang alim, cuma inya kada percaya, bangkit badahulu pada imam, muhanya dasar diubah Tuhan jadi keledai. Jadi padahal guru. Jadi sidin tuh munnya maajar sama ini pang nah. Nah, sama ini pang. Maajar. Nah, sama ini pang. Maajar sama ini pang. Nah, gitu. Mulai kelas 1 sampai kelas tamat sekolah. Murid tu seberataan kada pernah melihat muha guru. Rupanya waktu takhtiman, waktu batamat, datang ke rumah guru, "Guru, ulun minta izin handak melihat muha pian sakali barang. Ulun dah suah melihat muha pian." Paham ai lah? Nah, "Jangan," jar guru. "Jangan. Jangan. Kena ikam maitirat aku, kena ikam kada sanang lawan aku, kena ikam kada usah gin malihat. Ikam ambil ilmu aku aja." "Kada, Guru ai nah, ulun panasaran." Manusia ini kan dasar panasaran. Nah, jadi alhasil ihai lalu dibuka sidin. Ternyata murid takajut. Napa garang? Muha guru saurang nang malajari hadis, muhanya jadi kuda, jadi keledai. Padahal gulu ke atas, gulu ke bawah manusia. Cuma gulu ke atas kuda, muha kuda pang. Cuma bapandir-pandir manusia. "Napa guru pian sama ini?" Jadi ujar sidin, "Aku," jar sidin, "kada percaya hadis Nabi Muhammad. Siapa bangkit badahulu daripada rukuk, daripada imam, kami ubah jadi keledai. Ternyata aku kada percaya, bangkit aku, dasar jadi keledai jua." Paham pandir ulun? Nah, dinta. Jadi oleh karena itu badahulu sarukun hukumnya haram, badahulu sarukun hukumnya haram dengan catatan kada darurat. Munnya darurat oke lah. Contoh-contoh, sujud sembahyang hajat. Sembahyang hajat itu terkadang orang kampung, imam di kampung membaca Rabbana atina fid dunya hasanah itu berapa kali aja? 10 kali. Sujud terakhir sembahyang hajat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana, uma yang malas tuh salismaan. Apa hingus sidin tuh cair. Jakanya kental kok kurang labih. Tuh gin kada aku bahinak nang kental. Nang cair basah sajadah. Aku mamai badahulu, kada tahan lagi hidung. Bangkit inya badahulu. Bulih, bulih, kada batal dan insya Allah kada haram karena inya darurat. Paham ai lo buntung lah. Nah, dinta. Jadi ulah, jadi sekali lagi jangan badahulu pada imam. Satu, munnya badahulu sarukun, ada yang madahkan makruh, ada yang madahkan haram. Paham ai lah? Nah, dinta. Munnya dua rukun itu bukan makruh, bukan haram lagi. Sembahyang makmum batal karena badahulu dua rukun. Kayapa guru contoh dua rukun? Imam berdiri, inya rukuk. Imam masih berdiri, inya i'tidal. Dua lah sudah. Kan rukuk satu, i'tidal satu. Imam masih berdiri, inya turun sujud. Batal. Karena sudah melimpati dua. Paham ai lo? Paham lo? Nah, dinta. Itu namanya badahulu imam dua rukun. Terus, apa lagi pembatalnya? Wa kadza takhallufu bihima bi ghairi udhrin. Dan seperti itu juga tertinggal dengan dua. Wa kadza, wa kadza batal. Wa kadza, wa kadza batal. Seperti itu jua batal. Kadza itu isim kinayah. Jadi wa kadza, wa kadza batal. Terus. Tertinggal dengan dua rukun fi'li tanpa ada udzur. Ya, takhalluf itu betinggal. Betinggal itu imam rukuk, rukuk ha mamai dulu ha ikam. Nah, itu anu takhalluf itu artinya badudi pada imam, badudinya dua rukun dengan ketiadaan uzur. Kalau uzur oke lah. Umpama masbuk atau sasak, nang kaya di Sekumpul bahari. Urang di Sekumpul bahari butuh handak baparak ka abah guru Sekumpul. Sajadah itu sudah full dua sajadah, ada haja nang maisii di tangah-tangah dua sajadah. Itu bahari sama itu di Sekumpul tuh. Urang handak mamaraki abah guru. Kita kada kawa kalu ai umpama lah maurak sajadah sungsung sudah. Balum lagi pangajian guru kan imbah asar bahari, asar Kamis dengan asar Ahad. Karena Kamis itu mahadapi malam Jumat kan burdahan, kalau Ahad malam Sanayan Maulid Habsyi biasanya bahari. Mudahan kita dapat syafaat sidin, amin. Sungsung sudah, pukul 2 pukul sudah burak sajadah. Ikam biar sungsung dilapis urang. Nah, ketika itu, ketika belapis, berarti munnya sajadah tu ampat buting, macangan ampat, dua buting, dua buting di tangah saikung. Berarti munnya ampat sajadah, berapa ta? Anam, kan dua sajadah tiga. Berarti dua sajadah tiga. Berarti munnya ampat sajadah anam. Dimapa nang rukuk kada, rukuk kada kawa rukuk buntung ai. Anu, rukuk kita di atas awak urang. Paksa ai begilir. Sujud maginnya ai ngalih, sujud, sujud. Sujud, sujud urang sasak sudah. Jadi lihatan ai urang sujud. Sujud ai situ dalam hati nah. Karena urang bangkit saurang sujud. Paham pandir ulun? Itu takhalufnya namanya uzur. Cuma kalau kita kadada pang, itu waktu pengajian abah guru tuh, masya Allah, tabarakallah, ulun menamui ngalih rukuk, ngalih sujud, karena manusia pada-padanya handak memaraki abah guru sekumpul. Paham? Kalau kita di pondok, masya Allah, ada nang ranggang, ada nang ranggang. Paham ya kalau buntang? Jadi rapat sap, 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 rapat, rapat sap. Itu nang langkar tuh sama itu. Nah, dintu kalau kita kadada istilah uzur wayah ini. Paham ya kalau buntung lah, anu, sap kita ranggang haja. Kada nang kaya masa abah guru bahari. Kalau masa abah guru, ulun mengaku rukuk ngalih, sujud ngalih. Karena manusianya terlalu, sambahyang tu gin bediri betul tu, awak kita separuh urang nah, macam ini nah. Dimapa handak rukuk ngalih, sujud ngalih lo, paksa gincak bagilir. Maka takhaluf itu bulih. Munnya kadada ujur, takhaluf dak boleh. Paham insya Allah? Nah, dintu munnya dua pian takhaluf, batal. Batal sembahyang. Anu sama ini, dangarakan ulun. Ahwal makmum ketika beimaman ada empat. Ahwalul makmumin fi halil qudwati arbaatun. Ahwal makmum ketika berikutan itu ahwalnya arbaatun, ada empat. Lah, satu, mutabaah. Dua, muqaranah. Tiga, takhalluf. Empat, musabaqah. Sabaqah tadi. Empat buting. Yang ampat itu yang paling bagus yang mana, guru? Bukan yang paling bagus, dasar itu jua yang bagus. Bukan paling bagus, karena yang lain kada bagus. Yang ampat itu yang langkar itu mutabaah. Nomor satu mutabaah. Oleh karena itu kan mengikut imam itu kan mutabaah. Kayapa caranya? Sama ini. Ini imam, ini makmum. Kita ulah beimaman lah. Allahu Akbar. Ketika Allahu Akbar, bar, makmum begarak. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paham? Itu namanya mutabaah. Habis akan gerak imam, habiskan takbir imam, hanyar makmum begerak. Itu disebut namanya mutabaah. Paham? Nomor dua. Nomor dua ada namanya muqaranah. Muqaranah itu khilaf ulama. Abu Hanifah, muqaranah itu kada makruh. Kalau Imam Syafi'i, muqaranah itu makruh. Lah, dinta. Muqaranah tu kayapa, guru? Sama ini. Imam belum lagi habis akbar, dan geraknya pun belum habis. Allah, seorang makmum sudah turun mulai. Allah, sama itu. Sami Allah, begerak sudah. Paham ya kalau buntang? Kaya imam tuh nah, nang sujud kedua tuh, bangkit, Allah. Kan biasanya tapanjang Allahu Akbarnya, karena perjalanannya panjang. Antara sujud dengan berdiri betul kan perjalanannya panjang. Nggih, barang anu, bati-bati Martapura. Kalau berdiri betul ke rukuk pendek, ya kalo? Nah, itu jadi bacaannya kan panjang. Allahu Akbar. Panjang lah. Makmum ni terkadang kada sabar mahabisakan gerak imam, Mahabisakan bacaan takbir imam. Imam hanyar separuh Allah, makmum ni sudah bangkit aja. Paham lah? Itu namanya muqaranah namanya. Muqaranah. Paham insya Allah? Nah, dinta. Jadi muqaranah itu, kita mazhab Syafi'i itu makruh. Kalau muqaranah takbiratul ihram batal. Allah, usalli farda zuhri. Allah, ujar makmum, Allah, batal sampai makmum. Jadi muqaranah takbiratul ihram itu batal. Mudahan paham insya Allah. Insya Allah paham. Jadi muqaranah itu khilafiyah. Cuma di kacamata Abu Hanifah, Hanafi, muqaranah itu boleh. Karena ada hadis Nabi, anu, fa idza kabbara fakabbiru jar. Nggih, anu, wa idza qala waladdallin, anu, fa idza ammana fa amminu. Apabila mangata imam amin, maka handaklah makmum mangata amin. Kan biasanya kita amin baimbai kada lawan imam. Waladdallin. Sabarataan. Amin. Biasanya amin imam tu baimbai lawan siapa? Amin imam lawan makmum, makmum lawan imam. Kita ni terkadang di kampung tarawih, imam hanyar lin, amin. Handak capat tuntung tarawih. Seharusnya amin itu baimbai imam. Nah, berarti hadisnya idza kabbara fakabbiru, fa idza ammana fa amminu. Maka timbul Abu Hanifah berpendapat muqaranah rukuk i'tidal itu kan jadi masalah. Karena dalilnya amin haja muqaranah. Imam Syafi'i lain lagi. Mudahan paham insya Allah. Nah, dinta. Yang kedua, ada yang kedua namanya takhalluf. Takhalluf itu baududi. Dangarakan urang nang hadir di sini. Ulun termasuk kada sependapat, cuma ulun kada tahu yang lain. Ulun kada sependapat sujud terakhir. Sujud terakhir, sujud terakhir. Imam ini sudah bangkit daripada sujud terakhir untuk tasyahud akhir. Ada makmum tu lawas sujudnya. Kiriman belum datang sekolah. Jadi doa tu panjang gitu. Gitu, anu, ulun kada sependapat beuntung ai. Ulun sama ini. Imam itu munnya bangkit pada apa haja hatta sujud terakhir. Imam tu munnya Allahu Akbar bar, kita tu capati ja lagi bangkit. Jangan kisah sok paling khusyuk, paling banyak doa. Pian munnya handak sambahyang sunat haja saurangan, sujud terakhir panjang-panjang doa. Qabliyah, ka ba'diyah, ka witir, ka tahajud, ka duha kah. Paham? Nya ada di antara urang sujud terakhir tu lawas. Imam salam masih haja sujud terakhir. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Masih sujud. Maja kawan lawasnya doanya. Mati kah kita nah? Iti lebih hinak aja. Dangari, mengaruh. Guring ngarannya. Nah, gitu. Sekali lagi, ulun memaham arti mutabaah. Lah, arti mutabaah itu imam itu munnya tuntung bar, tuntung bar, tuntung garak. Kita jangan belambat-lambat. Hatta sujud terakhir, beuntung ai. Kita ni terkadang lakon kaya kisah panjang doa sujud terakhir. Imam sudah salam, surang masih sujud. Anu, peraya ah. Munnya handak tu di sembahyang qabliyah, ba'diyah, witir, tahajud aja. Ayu ja situ kam handak setengah jam kah sujud terakhir tu doanya. Jangan dibawa beimaman. Paham? Paham? Mudahan paham sama itu. Ulun senang sama itu. Nah, terus. Wala tasihhus salatu, dan tidak sah oleh sembahyang, khalfa kafirin wa imra'atin wa khunsa, Iya, betul. Di belakang orang yang kafir dan perempuan dan khunsa. Ini ada ajaran sasat nih. Ajaran sasat, nggih, ulun kada tahu Islam yang mana, cuma Islamnya sasat dulu. Nggih, itu ulun lihat babinian bulih jadi imam lalakian. Ini hati-hati nih. Hati-hati banar. Jadi macam-macam, oh, ini bemudil-mudil macam-macam. Jadi babinian jadi imam, di belakang lalakian. Becampur bebinian. Yang jadi di muka imamnya bebinian. Ikam jangan imra'ah, khunsa haja batal di belakang. Gitu. Jadi oleh karena itu, beimaman lalakian dan bebinian bulih kada ikut bebinian? Boleh. Bebinian bulih kada ikut lalaki? Boleh. Paham? Itu boleh. Yang kada boleh itu lalaki ikut bebinian. Kalau lalaki ikut lalaki kada jadi masalah. Paham ya lah? Nah, dintu kada jadi masalah. Nah, ada yang ulun beri paham, kayaknya ada beberapa entah kada mengerti atau apa, ulun kada tahu. Anu, pernah kejadian ulun kuliah subuh, membawa bini ulun kuliah subuh. Ternyata bebinian itu, anu, sapnya tuh pada-padanya sap paling belakang. Sap paling belakang pol. Jadi sap di muka dinding, kan bedinding nih. Itu kayaknya kada beisi. Bahkan di tangah itu belubang-lubang, betabuk-tabuk, beranggang-ranggang. Rupanya entah ada guru siapa kuliah subuh ceramah, sap paling bagus bebinian adalah sap yang paling terakhir. Sap yang paling bagus lalakian adalah sap yang paling depan. Sejahat-jahat sap lalakian adalah paling belakang. Sap sejahat-jahat perempuan adalah paling muka. Itu beuntungai ihtimal ikhtilat. Ikhtilat itu kada bedinding. Paham? Contoh-contoh umpama di putri. Nah, biasanya di putri masing-masing, anu, guru. Oh, masing-masing ada imamnya di sana. Nah, kalau pian sembahyang di putri, di putri sembahyang, itu sap yang pertama itu sap yang paling abdal. Paham? Karena seberataan jamaahnya apa? Bini-bini, bini-bini jamaahnya. Jadi bukan yang sap yang terakhir yang paling abdal, salah memaham hadis. Paham? Jadi khairu sufuf saful awal. Karena spesial bebinian. Paham sudah? Nah, atau ada lelaki, ada bini, cuma pakai hijab. Nih, nih, nih. Ini hijab namanya. Nah, nah, nah. Kada usah cangang ke belakang. Aku aja nunjuk. Nah, itu tuh. Itu pakai hijab. Berarti sap yang paling abdal bebinian adalah sap awal. Bukan sap yang terakhir. Karena ada hijab yang kada, yang bagus, yang hadis Nabi itu ihtimal kadada hijab. Anu, kadada itu, kadada ibaratnya salam tuh, "Assalamualaikum warahmatullah." Hihihi, bakuringan. "Assalamualaikum." Ada yayang di belakang. Di sana. Ah, itu yang jahat. Itu yang jahat. Sap awal bebinian itu yang jahat. Lalakian itu yang jahat. Mudahan paham. Jadi belajar hadis, belajar sarah hadis. Jangan pahami saurang. Paham? Jadi kuliah subuh ceramah sama itu. Apa ada bebinian tuh pada-padanya memilih sap. Jadi sap muka itu hampir-hampir belubang-lubang, berungkang-rungkang. Pintar. Mudahan paham, insya Allah lah. Jadi sekali lagi, bebinian di pondok pesantren spesial putri, sap yang paling abdal sap pertama, bukan sap yang terakhir. Atau putri umpama sambahyang sama ini, ya lah, cuma bedinding, pian yang paling abdal tatap sap pertama. Paham ya lah? Bukan sap yang paling terakhir. Seandainya kita hilangkan dinding ini, hanyar bebulik ke hadis Nabi. Sap yang paling abdal, sap paling belakang. Karena sap yang paling muka kelihatan lalakian. Paham sudah? Sama itu. Nah, gitu. Terus. Wal jumu'atu. Nah, inggan situ aja. Wal jum'atu, inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan rancak beumroh behaji. Nggih. Mudahan dapat bini nang salehah. Yang di Tinda sana mudahan dapat laki yang saleh. Mudahan anak cucu kita saleh-salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. karami ya Rabbi bil Mustafa. Bibarkatihim wahdinal wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan alim-alim berataan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.